Azul, azul fell-awen, ass-agi-ni di ɣur-i, ɛeslama-nwen ɣur-i. Dagini, acu ara nexdem ass-agi-ni? Ass-agi, yiwi-d neftel-t lwaḥid seksu. Dagini, acu ḥwaǧeɣ? Bien sûr, ḥwaǧeɣ tabaqit, lǧefna, yal yiwen amek i s-yeqqar. Ḥwaǧeɣ awren moyen, ḥwaǧeɣ aman. Dagini, iɣerbula, sɛiɣ aɣerbal imcercer, sɛiɣ aɣerbal, isem-is arqaq. Wagi amcercer neqqar-as useɛdi, tarqaqt-nni neqqar-as taɣerbalt n uzway. Dagini, acu xedmeɣ? Ddmeɣ-d awren, d awren dagini. Dagini, sɛiɣ nekk lfetla deg congélateur, mi bɣiɣ ad wen-d-zakneɣ amek win ur nesɛi ara lfetla, ad d-ddmem awren, akka, ad s-txedmem, ad tettbuxem ciṭuḥ n waman, ad tdawarem, ad tdawarem akkagi, imir-nni bac kan ad wen-yettkaw, ad s-txedmem ciṭuḥ, ciṭuḥ n wewren. Twalam-iyi-d amek ara xedmeɣ dagini, ad tdawarem akkagini ar yiwet n lǧiha. Ar yiwet n lǧiha, balakut, lukan ad tdawarem ar yiwet n lǧiha-nni, après lǧiha nniḍen ad wen-ifsi. Dagini, mi yekkaw arkulli twalam ixdem-d ciṭ n seksu, ad t-nesɛeddi deg uɣerbal-nni imcercer. Deg uɣerbal imcercer. Winna useɛdi. Aha, d'ailleurs, dagini walit-iyi-d, ad yi-d-kksen ciṭ n yebruyen, maɛlic, ciṭiṭuḥ kan, llan yitbiren ad ten-ččen. Dagini, imir-nni, ad t-sɛeddiɣ ɣef berdayen. Akka, bac akkenni ad iɛeddi, ad wen-d-iffeɣ seksu-nwen d awenɛan. Dagini, ad ṭṭfeɣ imir taɣerbalt. Taɣerbalt-nni n uzway. Taɣerbalt atta, ad zwiɣ yarkulli lfetla-nni, tifettilt, yal yiwen amek i s-yeqqar, ad ten-zwiɣ d akessar. Ata, bac akkenni d asawen ad d-sufɣeɣ seksu. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Dagini tura, walit lfetla-nni, dagi tura ad d-saliɣ seksu ɣef lfetla-nni. Lfetla-nni i yeɣlin d akessar, ad tt-xedmeɣ isem-is, ad s-deqqireɣ diɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ n waman, walit-tt amek. D'ailleurs, dagi nekkini, ttrusuyeɣ akkagi awren, akkagi ɣer lǧiha ufella n lǧefna, bac akken deg-s kan ara d-setteɣ akkagi. Yernu ma meṭṭut ttaddameɣ-d si tqedduḥt-nni, ttxedmeɣ-as ciṭuḥ, ciṭuḥ n wewren, bac akken ad yekkaw, ad ɣ-d-iffeɣ seksu. Dagini, toujours, atah, ad t-sɛeddiɣ di tɣerbalt-nni, iɣerbalen azuran, ad ɛeddiɣ ad t-zwiɣ. Dagini, atay d itbiren-nni, qqareɣ-as ibruyen-nni s abalku. Dagini diɣ ad t-sɛeddiɣ, kif kif akken i xedmeɣ akk abrid amezwaru, ad t-sɛeddiɣ deg uzuran-nni, ad xedmeɣ d akessar, après dagini diɣ di tɣerbalt-nni tarqaqt, ad zwiɣ akk lfetla-nni. Dagi acu ara s-xedmeɣ i lfetla-nni, ad tt-jemɛeɣ deg congélateur, nekk ttarraɣ-tt deg congélateur, mi d-iḥḍer ad d-fetleɣ, ad t-xedmeɣ. Dagini ad d-ddmeɣ seksu-nni yarkulli. Akka, ad xedmeɣ ciṭuḥ n zzit s ifettasen-iw, ad t-meḥṣeɣ. Dagini d amḥaṣ ara t-meḥṣeɣ. Ad t-berneɣ akkagini akken waḥed 2 ddqayeq. Après ad ččareɣ, ad t-rreɣ, bien sûr, ad d-ifuṛ. Dagini, tasurat deg ubalku i sfuṛuyeɣ. Mi t-id-kkseɣ, ǧǧet-tt ad yismiḍ ciṭiṭuḥ. Après, par exemple, nekk dagi taseksut-agi xedmeɣ-as litra n waman akk ara s-tesmareḍ sufella. Ǧǧet-tt akken ciṭ daxel tseksut-nni mi yeswa yarkulli, xedmet-tt-id ar lǧefna, xedmet-as ciṭ n lemleḥ, ciṭ n zzit, ad t-ɛemmreɣ diɣen takit, ad t-rreɣ ad d-ifuṛ, tikkelt nniḍen, ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Mi d-ifuṛ, imir ad t-id-kkseɣ, ad t-sbezrureɣ akk akka i yessufeɣ xali iraggen, imir aman d aruccu ara tettruccuɣ dagini, balakut anda s-tettḥawalem, d aruccu kan ara tettruccum, tekkat-tt akkagini, tettakkagini, teǧǧa-tt akken ciṭuḥ, tettuɣalem ɣur-s, après txedmem-as diɣ ciṭuḥ n zzit, terrem-t diɣ ad d-ifuṛ dayen ṣṣeḥ d lehna, ad t-nerr wis tlata iberdan diɣen takit ad d-ifuṛ, d ayagini atan ifuṛ-d seksu-nneɣ d awenɛan, walit-tt amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, dagi xedmeɣ-as-d ciṭuḥ n wesqi n tmeɣra, d wagi i yi-d-ihwan.